Npawg Xeeb, tau ib ntus no koj ua dab tsi lawm xwb os? Kuv ces niaj hnub nyob thiab xwb os npawg Pov. Tiam sis yuav txog peb caug lawm es nag hmo kuv thiaj li mus txiav ib qho taws los thiaj tau rauv ua peb caug xwb os. Es koj ne ho ua dab tsi na tau ob peb hnub no na? Kuv los ib yam thiab los mas npawg Xeeb. Npawg Xeeb, twb yuav txog peb caug tiag tiag li lawm lauj. Xyoo no es koj puas tau npaj hais tias koj yuav poj niam thiab no mas? Npawg Pov, hais txog qhov ko ces kuv twb npaj siab los ntev lawm, tab sis twb tsis muaj ib tug hluas nkauj zoo yuav ua poj niam li ne. Thiab tsis tas li ntawd los lawv twb muab lawv cov ntxhais yuav Hmoob Mes Kas tag lawm, peb yuav ua cas tau poj niam yuav no mas? Npawg Xeeb, yeej yog li koj hais lawm thiab mas. Kuv los yeej xav hais tias xyoo no yog nrhiav tau tej tug yog ntxim siab thiab no ces xav yuav poj niam lawm thiab no tiag. Npawg Pov, yog li ces seb koj tham puas tau hluas nkauj. Yog koj tham tau no ces kav tsij yuav lauj, ib xyoos laus zuj zus lawm xwb hos. Tsam lwm hnub ces yus laus tshaj no ces haj yam tsis muaj hluas nkauj yuav yus lawm. Kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj lawm thiab npawg Xeeb, tab sis ua li koj hais os, nws niam yuav cia nws yuav Hmoob Mes Kas xwb no. Zoo li nws niam tsis tshua pom zoo nws thiab kuv wb sib yuav na. Es kuv tsis paub yuav ua li cas thiab tiag npawg Xeeb. Yog li ko ces tsis paub yuav tham li lawm thiab tiag npawg Pov. Kawg yus mam li maj mam nrhiav seb tus twg ho nyiam yus thiab ho txaus siab nrog yus ua neej los yus mam li yuav thiab xwb mas. Kuv mas tsis paub hais li lawm os. Cov niag niam tais pheej cia ntxhais yuav Hmoob Mes Kas no na. Ub, koj tuaj los npawg Xais? Los zaum ntawm no. Kuv tuaj los mas. Es npawg Pov nej tab tom sib tham txog dab tsi os? Wb tab tom tham txog hais tias yuav txog peb caug lawm es kho kho siab li ces yuav mus nrhiav poj niam yuav no. Es koj tuaj ntawm no yog muaj dab tsi os npawg Xais? Kuv tab tom xav li deb ko thiab tiag, kuv thiaj li tuaj ntawm no, tuaj nrog deb tham seb deb puas tau yuav no. Kuv ces twb npaj tau lawm, npaj tau yuav lawm ntag hos. Koj hais li koj, koj twb muaj hluas nkauj zoo zoo lawm los npawg Xais? Tsis tau, tseem yuav nrhiav hos, txog peb caug no mam li mus yos mas. Npawg Xais, ua li kuv tseem hais rau npawg Pov, cov hluas nkauj hauv peb zos no es niam tais yuav cia yuav Hmoob Mes Kas xwb no es peb yuav ua li cas mas? Peb puas yuav tau poj niam yuav mas los? Npawg Xeeb, ua cas koj yuav txhawj ua luaj li mas? Leej twg npab ntev ces leej twg sev, leej twg nyob ze ces yog leej twg tus xwb los mas. Es koj puas yuav txhawj ua luaj li? Kav tsij npaj kom zoo zoo raug thiab, npaj kom zoo zoo ces txog peb caug peb yuav mus nrhiav seb puas muaj tus ntxim siab es yuav poj niam na. Nej ob tug koj laus lawm thiab yuav lauj. Yog thiab mas npawg Xais, yog tias koj pom hluas nkauj qhov twg no ces ho qhia npawg Pov wb thiab, seb wb puas tau poj niam yuav na xyoo no na. Xav yuav poj niam heev li hos. Ua li ntawd los mas npawg Xeeb, ces kuv nrog neb tham li no xwb kuv rov qab mus tsev lawm os. Es yog muaj dab tsi no ces tuaj tom kuv tsev thiab na. Ua li os npawg Xais, ces mus koj ho tuaj nawb. Npawg Xeeb, ces tham li ntawd xwb nawb, kuv mus tsev lawm thiab os. Hnub twg yog hais tias yuav poj niam no ces hais npawg Xais wb tuaj mus pab koj zij thiab nawb. Ua li mas npawg Pov, ces mus koj ho tuaj nawb.